Ebhedini sibathathu, sivuke kuseni sibabini. Ndinixela ngemikhwa yooJonas Mpumelelo Mseleku mna. Molweni yini ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke bethuna unomtiritiri nanku uyaqhaqha iindaba zakhe noMpumelelo Mseleku. Abantu bethuna ningababona bonwabile okanye nibone uba hayi umntu uwinile indoda ishiyeke naye kanti umntu is going through the most, akukho nto ilula. Ebe live ke on TikTok kunye noDominic Zaca bethetha ke ngezinto ezininzi. Wade uTirelo ke wafikelela ekubaliseni ngento awakhe wayenziwa nguMpumelelo Mseleku. Khanikhe nibukele. Hawu nami nje ukuthanda kwami kakhulu kungithathile kwangishutheka le kwangisa le. Phela mina nawe siyafana, ukuthanda kwethu kuyasitrendisa. Angicabanga Manje ngivane yabona mina futhi ngendlela engibathanda ngayo abafana ngiyabambelela ngiba yini yabona inja kunenye into evane ibambelele njeni kanje izenze ngiba yonto emfaneni mina yabo futhi njengoba nginje hayi ukuthi ngiyabaza abafana ngibazi mina ngajola nomfana oyedwa nje before ngijola nalo omunye lo ya manje you've only been with like 2 men in your life kuphela ngikazi lutho mhlambe mina ngina 100 awusifune sami story please awuthi ngikhiphe ifoni yami kwi-charger ngafuna ukukhombisa lo uTirelo yes yeah lo ustranger ongami lasemhlabeni yeah lo umfana yeah lo ulele nalo ulele mengithi ngiyaphaphama lo uthi shuhlu kanje kusele bani nobani yeah 1 2 yes lo uthi hlush lo uyaza gazini ukuthi hayibo nasi stranger sibaleka wasithi hluhlu methi uthi uyathi la akunalo utholana namang hayi wena ngisebenza hayibo kwenzakalani manje ethe vum kanje wena Ndinixela ke ngezinto abanye abantu abaziphilayo kwi-relationships zabo. Uthi umntu uleli naye apha njengoba nivutirelo ebalisa uba yayinguye ingusinga phakathi kwabo ingumpumelelo, and then ke ngokusinga xa sithi uTirelo akamva kanti nanku uleli kulaa ndawo bulela impumelelo amsondeze. Xa sithi ngapha umpumelelo akabonakali indawo xa jonga umntu gone kanje, meaning ke sana inoba uawuthile ubheke kwenye intombazana yena ebezigqibele eleli naye kanti umntu sewa-awuthayo. Phofu ke uTirelo niyamva uyazichaza uba yena ebomini bakhe wazi nje amadoda amabini, inoba i-first boyfriend yakhe kunye noMpumelelo qha. So ungumntu nje ongena-experience ude athi ke inoba yiloo nto leyo bendidlala mna bayandibona uba akho nto ndiyaziyo. Yho! uJonas nkhe ndambona ke the polygamist eyenza nyani le nto. Umntu athe kulo umntu aphinde abaleke yotsho komnye aphinde amke nakomnye abaleke yotsho komnye. Anyways khanikhe nitsho ke nake bethunani uba nithini ngale nto ebaliswa ngunomtiritiri. Yiloo nto ke mothi shem mntana abantu esitya neprep because yeyi akayazi into angayaziyo, akazazi indlela ezihamba ngumpumelelo ezimenza uba makavuke sele elele ahambe abheke kwabanye abantu. Mamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.